Sarmar lapen sarpimar Anglong lamki keklang. Lasonsi lakhain korapho Nilip constituency Chokehola police station kapalo Dholajan singno terang arong amekar longki terang asopi sarpimar Robika terang pilapen halapu dokhora bea rong amekar Himari rong phara sopo sarmar sonjoy rong phar alang letum banghini sarmar lapen sarpimar tang dera phita puthot lamki keklang thu Nilipen Harbamon rong pilapen camera person Lonelias terang Karbi Anglong Tv9 News Puthake lahan lo Robika terang pilapen sonjoy rong phar alang litum inut ke sarpimar lo inut ke sarmar lo sitame alang litum bahanyang bong anding che dok pana joine alang litum nitum ge chen chedo vekji po amasi alang litum phan pini pen alang litum phan penan sulu puselang to phan hok pondet lo la se la puson alam iprang ta along ka prek ta dut hai la se la Karbi Anglong solang doarat phanta pachini pon thumek do la puson juno dak alam la pen ining samsedat alam ke avedat sikime la se kaprek asar pimar tame kaprek asar mar tame baris yang tong bong sita la puson kam kele kamdat ke claim kledan dang po la se nili tum hin penta la se pini ing sai pon lo mo prangge wang yilang ta ke messenger phan la son ke pini pana para ke claim nang nelo pusi Arlong Pharla Baptist Church Amondulia long ning arong pen Christmas katalon pon Lakhain korapli Deupani constituency kapar lopon apar Deupani Dhonsing kathar arong along Arlong Pharla Baptist Church Amondulia long Christmas katalon pon Kadoka wea phanta birta ke me kapachini Adhike ningkan suri ni aprang Jisu Kristo pirthia thak wangsi munido anaphan apharman mahang thektikang lupu alam pirthia dang amuni ratum sitame Jisu Kristo aphan ki kroyarat ke do anatum sitame chiki modunsi mati jong ni phaing korapho suri ni rain korathom ani ning arong chipi ponrinti Lasonsi kaprek ade madera long asom thak si pini Arlong Pharla Amondulia longta Mesen pen Christmas katalon pon padupon Labang so mai long kicheng pen kijut anta kiju mesen arnam alam ke wan pi mate aluhi kachupha pon lage thare dipendro rongpi youth vp rong tharve Baptist Church lapen laso mai kachari pon lage Arlong Pharla Baptist Church Amondulia long pastor ake hai projen taro pensi mai kicheng pen kijot an charipon lo lapen Christmas amen pen ke padupon amaya long prek jam adhora matum penta nang chetong don pen kijo ning arong chipi pon long lapen Arlong Pharla youth atum pen lapen nimarli atum lapen anamalam kithana bang pen amat kimesen kilun kikan paklang pon renti anpar talabang so amai long kichoji abhan hak ok 50 kg an ake hai bodheswar teron pen ning kemi pen pipon lo lapen kadoka we kedo an pen arnawanong pethe pon si mesen pen mai pa jot pon long lo bokajan pen arun taro Karbi Anglong Tv9 News upon some upon a porta Karbi Anglong rat at the Christmas cardam pajero prosi cardam etum ani kanwang son thak sila dak Dhonsing kathara rong mate Arlong Pharla Amondulia long etum pinning thota Christmas talon lo also a Christmas pa jok Karbi Anglong rat tum phan kaduwi phanta ningkang sam cardam pajero la pen ningkang sam pedonang tema pinike Jisu Kristo amhange thek arni Pirthia munit atmaphan papen kapiyog ye phanalangli Bethlehem arong along chenong ghali long alali mahang the garni facilitum
ning ke parong nei ka do wis tame le pen ning arong lo le mi thang ma bata la pen an ka do wi phanta ning kang sam pa jer lo gan se de Karbi aron barim armu chingrum amai pialong. Kacetong dunji aphan phirangki amai kangni pon. Lakhain koratrok duar bagori MSC constituency ang kang hanboka sarthi teron arong along arkoi niphai trok siani pithe pothe aklam nihang rong ke thesai sport complex 5 mil dipu along Karbi aron barim armu chingrum amai along duar bagori constituency ang kang penta ongdong aron barim kikroya ralatum kacetong dunji aphansi ini matijong niphai ingkora phoani hanboka sarthi teron arong along phirangki amai kangni pon Lason si Pranke amai kani ponalong kajetong don laki hanboka sarthi hem phua mukrangaro President Dhoni Teron Secretary Dilip Hansi Central Committee KRAA Vice President Jiren Terang Ajit Teron Jameson Teron Robinson Killing Lapen Aron Barim ke Kroyatum Pinang Anchitong Lasi Halaswani Duar Baguri Constituency Penta Ongdong Armu Chitong Don Popusi Pranke amai kani pon Lapen aron barim lapuan armu chingrum pet thek jipu thek thek lasi duar bagri constituency penta ning arong pik anlo puta phirangkia maya long pen ning jepon jenon ke bangji arkoi tarik troksi pithe puthe aklam nihang rong ke the size sport complex pas mile pu labang sodim aron barim ke kroi aron nim karbi anim ke kroi abang pu bang pi arat karbi Anglong kang pi pen mai pi ke padoji labang solang puthak nitum kado koi dawar bagru hoi penta jitu dawar bagori long kedo atokano karbi anim ke kroi abang pu do an aphan nitum atokano kado tum phanta nitum labang so pini arani pen nitum do an ke atokano bilta CPC mane ongdung armu labang so nilitum pacetong numpo pusi nilitum pini dak kacengwai kada koi rong sar ro sar pen lasi phirangke thengno nilitum pacini dunalam thekela helo